ase. Ami khan sob bi Isor ke khushi pai kena tali bajai dibo de. Aji kiman jon yate ahi kena ase healing and spiritual awakening revival de. Apni khan sob laga opor de bi Isor laga morom dangor salam janai di ase. On behalf of Parish Prayer Home, apni khan ke khushi para welcome kuri kena etu laga program service de dali lo ase de. Yate, thank you so much, praise and worship team. Apni khan atma de tayar kuri kena, ami khan ke worship de lead kuri kena, ami khan ke eman bless kuribole dia. Isor hi apni khan laga jiban opor de double bless kuribole dibo de. Ami khan praise and worship team karne bi ek bar clap kuri dibo de. Yate Isor laga naam ucha kuri kena ami Bible ekta puri dibo. Isaiah chapter 57, verse 15. I am the high and holy God, who lives forever. I live in a high and holy place, but I also live with people who are humble and repentant, so that I can restore their confidence and hope. Pura huna sob laga opor de Isor bless kuribole dibo. Aji laga program ami ekbar kuri dibo. Praise and worship in charge, Mr. Starbon, chairperson, Miss Kenny, speaker, missionary Nangba Konyak, director, Miracle Healing Prayer Ministry, Dimapur, Nagaland. Invocation, Hannah, welcome address, Mrs. Asangla, women pastor, offering and offertory prayer, Pastor Imti Longkumer, Bible reading, Mrs. Miriami, message speaker. Aji ami khan laga service eneka thaki jabole ase. Aru etu laga service start kuri kena lui jabole karne invocation prayer Hannah ke time rakhi di ase. Moi awaz ulai kena kuribo. Etu na pura time na sob ekbar, tinbar praise the Lord, praise the Lord kuri kena ahibo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Isor apuni ke narukhi kena dhanyabad di ase de. Aji bi ami khan ke din bhal, samai bhal di kena. Oh, Isor, suku khuli kena, apuni laga sapha laga ghor te Isor, apuni ke git ga laga time, apuni laga kotha hunibole laga time samai dia toh, ami khan bhal hua para nohoi de Isor, apuni bhal hua karne ase de Isor. Aji laga din te, oh, yate kiman jama kuri kena ase Isor. Oh, Isor, apuni jani ase de. Oh, kunba toh gao te bimar tu bukhi kena ahi ase naki Isor. Oh, tai khan karne moi hat uthai di ase de, aji toh healing pai kena ja laga din ekta hobole dibi de Isor. Kunba mon Isor, problem bukhi kena ase naki Isor. Etu khan sob toh chari kena Isor. Oh, apuni laga yo, thaka toh bukhi kena ja laga, asis loi kena ja laga din hobole dibi de, koile Isor. Apuni ke mangi ase de. Hallelujah. Isor aji laga din, yate jama kura nahoi na. Oh, rasta te kiman ana jana kuri bera ase. Etu laga awaz sunia sob ke Isor. Tai khan laga mon te bi apuni para kotha kuri di kena Isor. Oh, apuni laga kotha hoile apuni leke lobole para laga takat dibi de, koile etu bi mangi ase de. Hallelujah. Isor, apuni ke dhanyabad di ase de. Aji Isor, etu suru para kuri kena Isor, oh, kiman program di Isor, hali kena ase. Oh, gao mangso laga icha para khara kura laga hobole na dibi de. Apuni laga pavitra atma para, oh, lead kuri kena, oh, kotha ula sob asis pa laga din hobole dibi de, koile Isor. Apuni ke mangi ase de. Welcome address, Mrs. Asala, women pastor, time rakhi di ase. Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. Aji bi Isor para ami khan logote din somoi bhal dishe. Ami khan aji chairlady para koa nishina third wala service te ami khan aji punchi kena ase. Aji kunba first time ahi kena ase? First, second miss kuri kena aji third te kunba ahishe naki? Hat te para dikhabi to. Khushi para ami khan clap maro ne ekbar de. Thank you. Bishi khushi pai ase. Aji nohoi, hoile aru remaining kiman service ase, etu khan bi ahi kena attend kuri de, koi kena etu bi apni khan logote janai di ase. Ami khan duita service to ami khan power kuri kena jaise. Aji toh ami khan third evening te ami khan laga speaker toh alag ase. Apni khan sob para dikhi kena thaka nishina, moikhan laga missionary Nanda ahi kena ase na. Iman khushi ase tai ke dikha time te. Aji toh ami khan aro tai logote para Isor laga atma laga wachan toh ami khan logote feed kuribo. Ami khan bi prayerfully prarthana kuri kena hi bohi thakibi de, koi kena etu bi apni khan logote janai di ase. Yate ami khan laga missionary ekla nohoi kena aro tai laga staff bi ani kena ase. Etu karne khushi pai ase de, koi kena ekbar clap maribo de. Bishi khushi pai ase ami khan laga missionary. Isor laga kam kuri kena churches alag alag, prayer home ami khan Isor laga prachar kuri kena berai ase. Aji laga din somoi enaka te ami khan Borlengri Parish Prayer Home te bi apni logote para, through apni logote para ami khan bi ashish lobole mon ase, enaka kadam te ami khan laga missionary bi tai laga ministry te kam te enaka busy kuri na thakile ami khan laga parish logote aji laga din somoi dia karne thank you. Aru etu nishina hi aha laga din te bi ami khan para lage time te aru bisari kena ahibo de, koi kena missionary logote aru etu janai di ase. Ami khan etu laga somoi ami khan laga parish ministry para dangor nohoi hoile bi chutu ekta hoile bi ami khan laga missionary logote aji laga din ami khan laga usor te aha para ami khan apni ke bishi morom ase aru bishi khushi pai ase de. Thank you koi kena ami khan laga morom laga sign ekta ami khan laga missionary logote dibole mon ase. Etu karne dukh paile bi morom para apni laga seat te khara kuri dibole mon ase. Prayer, Pastor in time rakhi ase. Offering kuri, prarthana kuri kena de. Ami laga bucket te ki ani kena Isor ke dedicate kuri prarthana. Prabhu Isor, hodai ami khan karne apuni bhal. Ami khan laga weaknesses thakile bi Isor, apuni ketia bi ami khan karne wait nohoi. Apuni ami khan napuncha thakile bi apuni napunchi na ketia bi nohoi Isor. Apuni ke dhanyabad di ase. Aji bi yate kiman jun Isor, apunar naam mahima kuru. Bible reading, Mrs. Miriani ke time rakhi di ase. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Etia ami sob nimite Bible verse puribole thaka toh Matthew 11 verse 28, 29, 30 puri ase. Matthew 11 verse 28, 29, 30. Jun bi etu prithibi laga bhari ojon ke bukhibole naparia hoise, aro alsi lagise, tai khan sob ami logote ahibi. Ami apuni khan ke aram dibo. Ami laga cross ke bukhibi aro ami pura hikibi. Kile koile ami laga cross halka aro norom ase. Etu te aram ase. Kile koile jun tu cross ami apuni khan ke dibo, etu bishi norom ase aro etu laga ojon bishi halka ase. Thank you. Pura hona sob ahi. Program te kiman jun naam dikhishe, apni khan khara kuri kena Isor laga naam ucha kura laga opor te ami khan ke ashish kuri dia, apni khan laga jiban sob opor te Isor bless kuri dibo. Etia ami khan rukhi thakia nishina ami khan message te ahi jaise, ami biswas ase, aji yate kiman jun ahi kena ase, sob bi apni khan laga bhabna alag alag kuri kena Isor laga age te ahi kena thakibo. Etu karne ami khan boha laga jaga te ami khan mon khuli kena Isor ke prarthana kuri kena bohibo aro aji laga rati toh apni laga rati, ami laga rati, ami khan laga jiban te Isor asurit kam kuri kena jabole dibo de. Aro yate para ja time te Isor laga blessing, Isor laga sapha, Isor laga khushi, shanti toh ami khan receive kuri kena jabo de. Ami khan dukh paise koile bi ami khan sob khara kuri kena ami khan laga speaker ke receive kuribo aro etu laga time sob toh speaker ke chulai kena jabo. Prarthana kuri ase. Akash prithibi bana Abraham, Isaac, Jacob, Jehovah, dhanyabad di ase. Etu program karne apni ke ami khan bisi deri prarthana te rukhise. Tinta wala service ahi kena puncha karne dhanyabad di ase. Apni Apnar laga das alag alag khan mati kena Perez atma te pias lagi kena thakia manu khan ke, oh, aji tai khan ekla para pias aru pani bhat khale nohobo. Naga sob manu logote, nohole denomination alag alag logote mili kena sorgot rajyo jabo koi kena, kiman tai khan etu mon di kena program banaise. Tai khan opor te bi dhanyabad dibi. Hallelujah, apnar das moi laga life te kenika miracle kurise, etu testify kuribole karne he aji khara kuri kena ase de. Jehovah, apuna pabitra atma nathakile ami mangso para eku kuribo napare. Etu karne takat lagi ase. Olop somoi apuna kotha koa time te, apuna pabitra atma ahi kena ami khan sob logot lead kuribi koi kena takat mangi kena Jehovah naam te prarthana kuri ase. Amen. Bohibo de. Respect di ase sob ke. Sob dikhi ase na? Hello, dikhi ase na nai? Bahar laga manu khan dikhi ase? Good, very good. It's okay, thanks ase. Ami hodai respect thaka ami khan laga parish, Nagamese church, Oya Alamla, aro pastor, aro yate kiman jon church worker khan ase, worship team, osor osor te thaka pastors bilak khan bi ahi kena dikhi ase. Isor ke thanks. Apni khan moi khan laga miracle healing prayer ministry team karne bi eneka Jehovah kotha kobole karne yaad kuri dia karne sob ke dhanyabad dia ase. Besi busy. Aji Thursday hua karne apni khan logote ahi kena log kuribole ase. Amar music director ekbar khara kuri dibo. Mister Geko, ekbar tali bajai dibo. Tai music director, aru ekdom well educated, aru theology bi master kuri kena ase. Aji to ami duijone ahibole parise. Kali morning to ami khan 6 te ulai kena Wokha town te revival dangor ase, tate jabo. Ahi kena 345 Union Baptist Church Youth Spiritual Awakening. Aha sal 2026 tak April tak engage kuri kena ase. Aji to Jisu laga morom hua karne ami khan time di kena ahi paise. Ami bi parish to kile kole 2019-20 te to ami khan ki logote worship kuri thakise. Oh, niche te thaka time te. Hoile bi parish to moi bishi miss kuri thake. Kile kole, especially my brother, twins, my brother, twins brother, come on, ekbar khara kuri dibo. Tai chutu baba laga bacha, moi dangor baba laga bacha. Twins nishina. Moi jun to 2016 para ekta prayer center te atma logote log paise. Aro ami khan logote bass yate mara, brother Kehoka, aro Star Bong ami khan tinjon to 2016 para hi Jisu laga mission te logote involve kuri kena ahise. Hoile bi God's calling to difference hua karne, konba theology purba jaise, konba church te responsibility lobole parise, konba outreach jabole parise. Etu karne tinjon to alag alag mission field te eneka involve kuri kena ase. Aji bi eneka log kura karne Jehovah ke dhanyabad ase. Ami yate koa to comfortable nai. Kile kole ami bed to kon bi nidikhibo to. Etu karne moi bed te khabole mon ase. Niche te ahibo. Olop stand thakile ani dibi, morom para. Check. Hello, check. Etia hi thik ase, echo thaka time te to, bole manu khan laga revival te jaha nishina. Loha puja te echo para bachai kena dikhise ate. Aji ami khan laga chairperson, amar bhoni nishina hi ase. Tai ama tu ami khan Konyak ase, tai baba he Rengma ase. Tai tu moi laga revival te ketiaba counselors karne bi loi jai thake. Hoile bi tai para ekta voice pathaise. Kana tinta kuribi, eneka. Hoile bi ami choita kuribo. Tinta te tinta hali kena kana kuribi. Dei. Etu gana to Paris Prayer Home te thaka, church te thaka believers apni khan laga looks, apni khan laga chehra, smiling, your beautiful looks, apni laga adat ke sai kena etu gana kuribo de, etu compose kuribo de. Etu gana to ami 500-600 churches te etu gana kore. Kele David King says, gana to manu laga life te meditation ase. Ha? Gana pra moi bi Jisu laga atma ke paise. Eke logote etu gana kuribo de. Paris Prayer Home, Isor isa rakha, hosa mondoli, isa bibi. Apni laga aji Isor logot kandi kena kimai mangi lobi. Mon apia khan Isor osor te shanti ase, tai logote moria jaga nai, kandia jaga nai. Hudai khusi rakhibo. Sorgot te ketia bi namoribo. Hodai shanti, shanti ase de. Bimar manu khan, mon dukh thakia khan sob aji rati Isor ke lobi. Apni bimar jan kai kuribole, atma apni osor te rukhi ase. Mon dukh thakia khan Isor osor shanti ase, tai logote moria jaga nai, kandia jaga nai. Hudai khusi rakhibo. Prithibi te manu pra apuni moi ke charibo pare, Jehovah apuni moi logot hodai te ase de. Hosa mon bela Isor isa rakha, ekdin sorgot te khusi pabo. Mangsu pra Isor kam kura khan karne norok kowa to tai khan karne. Mon dukh thakia khan Isor osor te shanti ase, tai logote. Moi laga life testimony gana ekta kuribo. Moi kiman saal pap rasta te thakise. Prithibi manu sob biswas kuribi. Jesus, Nazareth Isor ka naam. Khara. Come. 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 Jesus' name. Come. Come. Stay still. Stay still. Birabi. Birabi. Birabole dibi. Bohi kena uthibole dibi. Bohi kena uthibole dibi. Bohibi. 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 Counselors ekjon piche te bohi. Jisu. Uthibi, uthibi to, uthibi, uthibi. Kile lathi cholai kena berai? Nijor berai kena jai. Bera, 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 bera. Olabo di. Run koribo লাগিব। Rasta dekhabi. Run. Go. Jesus' name. Jisu laga naam. Healing, healing hoi jabo. Totally healing. Totally healing hoi jabo. Counselors na. Hodai moi yate ketia prayer center etu te ahibo. Bacha ekta berai dikha. Receive kuribi. Shadi kuri kena bacha nathaka manu khan cho. Receive kuribi. Lubi. Lora iman bhal. Pastors khan, evangelist khan, please, ami khan ke madad kuri. Olop hati jai. Olop hati, ibale, ibale. Etu bacha ahibole di. Etu bacha ahibole di. Receive kuribi. Receive kuribi. Receive. Yes, come here. Come. Yes, come here. Amen. Yeah, come here. Amen. Jesus. Jesus, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Aji mon di kena prarthana kuribi de. Mon di kena mangibi. Hey, ahi ase. Biswas kuribi de. Bacha nathaka manu khan. Hana logote kiman sal piche te prophet Samuel dise. Ami khan jani ase na? Abraham logote kiman sal piche te ami khan logote, hey, bacha asis kuri dise. Bimar manu khan, mon dukh nokoribi de. Bimar manu khan age te ahibi. Counselors khan age te pathabi. Age te pathabi bimar khan. Age te pathabi. Age te pathabi. Shadi kuri kena asis nathaka khan join kuribi. Mon dukh thaka manu khan join kuribi. Interview olai nathaka manu khan join kuribi. Isor kam kuribole mon rakha khan join kuribi. Apuni laga life confuse te thaka manu khan yate ahibi. Close to me. Come, come. Osor ahi. Osor ahi. Osor ahi. Osor ahi. Hey, volunteers council sabi. Nijor nijor karne mangi. Nijor nijor karne mangi. Apuni family te relation bhal nai. Bahar te thake manu khan hobi. Bhitor te thake manu khan hobi. Nijor nijor karne mangi de. Ami khan sob soku bon kuribo de. Soku bon kuribo. Soku bon kuribo. Apuni kote ase ekbar bhabibi. Etia apuni kote ase? Apuni kote ase ekbar bhabibi. Jisu apuni laga mon sai ase. Jisu apuni ke sai ase. Lord Jesus. Hey. Muria para ulai kena rakha. Apuni. biya baksa para ulai kena rakhi kena Isor, apuni laga kam nokurile to kon laga kam kuribo? Morom kuribo. Moi tai kon ase najane. Kintu Jisu, apuni dikhi ase, apuni jani ase. Pita, dhanyabad. Suda. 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 Uba. Nana mai tu.